Kedamtang Thangthang niphai 15 pen 19 arni an Taralangso Karbi People Hall along ingdeng 51 Karbi Youth Festival paman ponlo. Lapu-an arni abangke arong aje pensi pamanlo. Bonta kejutsi mate Thangthang niphai 19 aningve jirlo adap Prinprinle apor ahut abangke soluk sodak among vedang japsi gari me kekai pen danglok raikom saikhi atum hele ajai kejoi anta ap nangkoklo. Birta kelongpon atengke KYF aklam along Toyota gari showroom lam kachehili sai alamthe longpon. Laso birta longsi aning kipung abangphu atum aphan kepangsamdamji aphan pura KYF along sengme rapbang mate volunteer atum kepangsamji aphan bor-iponlo. Bonta kangsam serek ajok KYF along kepadopon police control room along pen raikom saikhi atum adim along an palidunlo. Bonta aning kipung arat atum pen raikom saikhi angbong lam thama dokoklo. Bangso aphi aning kipung arat atum Taralangso jutang aklam along pen angtan andamsi kepangsamkok Assam Power Distributor Corporation Limited a Bolero pickup ihum me kai pichoklo. Lapuson ahut me kecho agari along me kepamep damji aphan humni fire brigade agari kedam agari lapen raikom saikhi agari ihum sitame rat atum arlong pen tengkhengdunsi agari vardun vangvangdetlo. Bangso ahut me kepamep agari along kedo mate asaiphu aphan sitame arlong pen kevardun ajok areng ahu sonangkoklo. যোৱাকালি আমি প্ৰথমত আমি 3টা 19ত আমাৰ DSP headquarter ছাৰে এই গাড়ীখন জ্বলা বুলি খবৰ পোৱাৰ লগে লগে আমি ফাৰ্ষ্ট টাউনত গাড়ীখনৰ হাওৰাঘাট দ্বিতীয়খন গাড়ী এখন ফাৰ্ষ্ট টাউনত গৈছে। তাৰপাছত তাত গৈ আৰু পানী মাৰিছেহে আৰু পানী মাৰাৰ লগে লগে আৰু পাব্লিকে পূৰা এই শিলগুটি দলিয়াই একদম পূৰা আমাৰ গাড়ী পূৰা একদম নষ্ট কৰি দিছে। তাৰপাছত আৰু আমি উপায় নাপায় আৰু খোজো ৰুল কৰিবলৈ সময় নাপায়। একেলগে মানে এই জাগাত, স্পটৰ পৰা ত্যাগ কৰিব লগা হৈছে আৰু। কেইখন গাড়ী? Bangso soluk sodak amave kepangsamdunji aphan pura raikom saikhi atum adim along an palidunlo. Bonta raikom saikhi aphan sitame katengkhengdun ajok bangpho araikom saikhi atum areng ahu sonangkoklo. Laso ajok ansose soluk sodak amave kepajapjedetji aphan pura raikom saikhi atum hele ajai kejoi ap nangkoklo. প্ৰায় 2:30মান বজাত ৰাতি লেবাৰে কিছু কাম কৰি থকা অৱস্থাত, শ্ৰমিকে কাম কৰি থকা অৱস্থাত এটা ষ্ট্ৰাকচাৰ পৰি পেলাই দুজন লোক জখম হয়, এগৰাকী মহিলা, এজন পুৰুষ। আৰু সেইটো সূত্ৰপাত হৈ আৰু সেইটোৰ পৰা কিছু ল'ৰা আহি পেলাই সেই তেখেতসকলক মাৰপিট কৰা আৰম্ভ কৰিলে। ইয়াত যিটো কণ্ট্ৰল ৰুম আৰক্ষীৰ আছিলে, কণ্ট্ৰল ৰুমত গম পালে, গম পাই পেলাই সেই লেবাৰ কেইজনক তাৰ পৰা নি পেলাই সেই কণ্ট্ৰল ৰুমত ৰাখিলে আৰু ইনজিঅৰ্ড কেইজনকো নিয়া হ'ল। তেনে অৱস্থাতে প্ৰায় 1000, 1500 মান মানুহ কণ্ট্ৰল ৰুমটো ঘেৰাও কৰি পেলাই সেই লেবাৰ কেইজনক উলিয়াই দিব লাগে বুলি দাবী প্ৰদান কৰিলে। কিন্তু আৰক্ষীয়ে সেই কথা নামানি পেলাই ইনজিঅৰ্ড কেইজনক আৰু সেই লেবাৰ কেইজনকো স্থানান্তৰ কৰিবলৈ বিহিত ব্যৱস্থা লৈলে। কিন্তু দুৰ্ভাগ্যজনকভাৱে এই ভিক্টিমজন লৈ যোৱা অৱস্থাতে আৰক্ষীৰ গাড়ীত পাথৰ মাৰি পেলাই গাড়ীখন ভাঙিলে আৰু আৰক্ষীৰ এজন কনষ্টেবল আৰু ড্ৰাইভাৰ তেখেতকো ইনজিঅৰ্ড কৰিলে। In the mean time আমি খবৰ পালোঁ যে এখন DI গাড়ী তাৰালাংচুৰ এই যিটো মূল ৰাস্তাটোত জ্বলাইছিল। গতিকে লগে লগে ফায়াৰ ব্ৰিগেডক খবৰ দিয়া হ'ল আৰু ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহি পেলাই গাড়ীখন নুমুৱালে। নুমুৱাৰ পিছত সেই ফায়াৰ ব্ৰিগেডখনতো আকৌ শিলগুটি মৰা আৰম্ভ কৰিলে, আমি গম পালোঁ। আৰু তাৰপিছত আমি কিছু পাৰ্চু কৰাৰ পিছত যেতিয়া আমি যথেষ্ট চেষ্টা কৰিলোঁ, কৰাৰ পিছতো যেতিয়া দেখিছোঁ তেখেতসকলে পাথৰ কণ্টিনিউৱাছলি মাৰি আছে, তাৰপিছত ঠিক ৰাতিপুৱা ফাৰ্ষ্ট ফ্লাইটত আমি মাইল্ড লাঠি চাৰ্জ কৰি আমি ডিছপাৰ্চ কৰিব লগা হ'ল ক্ৰাউডটো আৰু ব্লেংক ফায়াৰো 2 ৰাউণ্ডমান কৰিব লগা হ'ল। Bangso soluk sodak amongve kejap ahut KYF kelangdun agari sitame kephalangnodun abirta longpon. News report, KATV News.